bulan kemarin kita melakukan beberapa rangkaian pertandingan olahraga, pesta rakyat, dan diakhiri dengan upacara kemerdekaan di tempat yang berbahagia ini. Yang harapan ke depan antara Timor Leste dan Indonesia di perbatasan. Oh iya, terima kasih. Tentunya hubungan kami Indonesia dan Timor Leste terus meningkat dan dengan suasana persaudaraan dan persahabatan. Jadi inilah kekuatan kami. Jadi kami terus akan meningkatkan. Kalau kita lihat tahun ini adalah Indonesia sebagai ketua ASEAN. Nah, dalam kekuatan ini pada 2 bulan lalu diadakan summit di Labuan Bajo. Pada kesempatan tadi adopt roadmap keanggotaan Timor Leste ke ASEAN. Jadi ini hubungan bilateralnya terus lagi meningkat. Yang mana di perbatasan kita lihat baru-baru ini ada barang ilegal yang masuk ke Timor Leste dan juga masuk ke Indonesia. Bagaimana? Kita senantiasa melakukan koordinasi dengan Timor Leste dan sejauh ini hubungan kita sangat dekat. Kalaupun ada 1-2 kecil-kecil ini bagian dari kami senantiasa memperkuat. Dalam hal ini, dalam menyelesaikan itu kami sangat cepat. Jadi karena kami udah saling trust antara aparat Indonesia dan Timor Leste. Jadi sejauh ini tidak ada satu isu yang koordinasinya nggak jalan, tapi koordinasi jalan. Oleh sebab itu hal-hal yang negatif atau ilegal kita cepat tanggulangi bersama. Bagaimana persiapan menuju pemilu 2024 untuk masyarakat ini? Oh iya, terima kasih. Kita akan mengadakan pemilu bulan Februari 2024. Nah, persiapan kita sudah lakukan mulai awal tahun kemarin. Jadi kita sudah mengumpulkan data-data WNI yang berhak untuk memilih tahun depan. Jadi kami sudah siapkan datanya semua lengkap. Hanya kita tinggal melaksanakannya nanti di bulan Februari tahun 2024. Berapa WNI yang akan? Sejauh ini sekitar 6.000 akan melakukan pemilihan di sini. Kita datanya sudah ada. Terima kasih. Obrigado. Ya, obrigado. Sudah ya. Kita balik. Vamos a la liga. Sudah entrevista ministro lain. Okay. Sí, importante debes de relação entre estados no nações, né? Hoje nita hatene kata ka Indonesia, República Indonesia sira celebra sira na independência ba 78 anos, né? Existência República Indonésia e presença em no dar membro do governo, ministro de Negócios Estrangeiros e Cooperação, importante debes atualmente litam cooperação na bequete iha ho Indonésia, relação na beque naru que debes to agora e ho idanemos presença em atubela fortifica litam e na cooperação né ba oin ita tene hela kata que Indonésia neste momento nessa chairman que tua ba ASEAN deve que a preparação uma casta temos foi apoio para a adesão Timor-Leste né ba ASEAN importante deve já não em cada lugar manifestação ida vai tanya solidariedade vai a política vai a cooperação bilateral e mos ba sentido de estado no da região ni ASEAN e Timor-Leste mos precisa apoio para cosi Indonésia no dar chairman e da nebema durante a aplicação ba candidatura ba ASEAN né foi apoio máximo desde o princípio que eram então agora né ba hono importante teve ba e da né momento histórico e tanto consolida e ter relação de aqui ba futuro. Excelência, cara, e tem discussão ba fronteira nian rasik agora lá atau ida né a política ida que que a gabinete maritime border office né que primeiro ministro abonada e na ba maka
Iya, equipe ainda, nebe Darat que se yang halau. rasik, darat yang rasik banyak ramai. Sim, halau bom rende tempo basic mai. Obrigado. Una segurança da fronteira kari. Di forma transação ilegal, siranya combate dan Ainda né, honi cooperação nebe que precisa muito que entre itania serviços de imigração, no itania polícia, alfândega sirhoto nebe, honi encata que é instituição competente. Neste caso itania Ministério Interior se rola medidas de cooperação com instituição relevante, como os Indonésia né para ser a instituição né. Obrigado, Barak. Obrigada, Para Excelência. Pada kesempatan ini juga kami mau menyampaikan tanda penghargaan kepada salah satu sponsor kita dari Metrolink, Bapak Amdo. Silakan. Kami berterima kasih atas dukungan dari salah satu sponsor. Akan mana? Biasanya yang istimewa yang paling terakhir jadi sebut. Oh ya, kita langsung. Kepada Bapak